gracias por la presentación de José Julián. Yo voy a leer un poema que tuve el honor de publicarle en el boletín de la Real Academia de Extremadura, que dirigía yo por entonces, el boletín, y después de haberle publicado un ensayo precioso a Juan Carlos, en prosa evidentemente, sobre España, en el año 2010, en el número 2010, que está colgado en la red, pedí también a los que yo consideraba los poetas extremeños más sólidos, de mayor valía o de mayor reconocimiento, que me enviasen unos poemas elegidos por ellos, y fui colgando año tras año en la revista. Luego hacíamos una pequeña plaqueta, una pequeña separata, y así se podían consultar. Pues de esa entrega suya, de Juan Carlos, en el boletín, también se puede leer a través de internet, he seleccionado un poema que a mí me conmueve mucho, siempre que lo he leído muchas veces. Se llama Campos de Septiembre. Tiene una entradilla que dice: se conocen las cosas porque se ha formado parte de ellas y ellas han formado parte de uno. Dice así: es frío el encinar, junio lejano sobre el caudal sonoro del silencio. Siempre amé estos rastrojos amarillos donde suenan ausencias como espigas. Siempre amé estos barbechos soñolientos abrasados de sol y amaporía, rendición del trigal decapitado, firme y lento anticipo del otoño. El lento canjillón grita más fuerte, se afana por tocar con su gemido la soledad abrupta de los cerros, el cansante abismal de las estrellas que nunca más veremos, bien lo sabes, más allá de los sueños abdicados. Y no escucho el vibrar, la transparencia que en lo más alto es filo de la luz, pero sí escucho el llanto de la lluvia oscura en las raíces de la tierra, en un hondo lamento que conozco. Enfrente del arroyo, los almendros ofreciendo su vuelo de ala blanca, dejándose matar en cada fruto. Como en ellos, el tiempo de mi vida sucede en sazón de los olvidos, aferrado al pestiolo de septiembre, mostrando mi esqueleto de calparta, mi entera pertenencia a estos canchales que huelen a niñez y cielos abiertos. Podría ser la luz de Piedrasalva llenando la orfandad de los vencejos.